Halo teman-teman, saya Kika. Halo teman-teman, jangan lupa subscribe gratis. Oke, sekarang juga. Oke, selamat malam, sore menjelang malam. Saya mau mulai pengecetan namanya kastin ya, pinggir-pinggir dari ram untuk naik ke atas. Jadi suasananya mulai gelap karena jam habis maghrib, selesai aktivitas lalu mengerjakan yang ini. Jadi ini lembur pengecetan kastin ya. Oke, mulai dulu pengecetan biar cepat selesai. Kita siapkan catnya. Ini adalah catnya, ke cat yang hitam dulu. Sudah siapkan catnya. Pakai thinner sedikit ya. Yo, let's go. Ini yang mau dicat, nih semuanya sampai ke atas. Lumayan agak banyak, tapi ngecatnya satu-satu aja. Yang hitam dulu, ini yang akan saya cat. Lumayan luas ya. Mulai dari sini dulu, atas dulu dah. Nah, ini yang dicat. Oke, lumayan luas. Dan saya pasang kerucut dulu, takutnya nanti ada mobil lewat. Jadi ada kerucut bahwa kita lagi ada pekerjaan ya, untuk safety. Takutnya ada kendaraan lewat, jadi saya pasang kerucut di tempat yang akan mau dicat. Saya ngecat yang hitam dulu, jadi satu-satu, nanti selesai yang hitam baru yang kuningnya, karena ngecatnya sendiri jadi satu-satu kerjaannya. Menggunakan roller jadi biar cepat. Jadi lemburnya sendiri saya cat yang hitamnya dulu. Lumayan gelap sih sananya karena udah sore juga, tapi tidak masalah. Gelap terus pengecetan lembur lumayan, tambah-tambah buat anak jajan sekolah, buat beli beras. Lagi ke depan. Duh, ada daunnya. Ini yang hitam dulu, jadi satu-satu. Yang hitam sudah, baru yang kuning. Ini namanya kastin ya. Supaya tamannya
atau tanah yang ada di taman samping ini ya tidak berhamburan, jadi penjaga. Itu sih pondasinya namanya kastin. Semangat, bentar lagi selesai. Target sampai jam 8. Jadi kalau nggak sampai jam 8, transport besok nggak bisa kerja. Jadi sekarang kerjanya sampai jam 20.00 karena besok jam 5.00 pagi sudah berangkat lagi ke sini. Jadi lemburnya sampai jam 20.00 saja. Oke, kita lanjut lagi ke depan supaya cepat selesai.
kita udahan dulu, selesai ini udahan dulu karena udah jam 8. Waktunya siap-siap pulang, bersih-bersih dulu, tangan pada hitam lecet, dan bersih-bersih dulu, udah bersih kita pulang. Oke, sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Selamat beristirahat, selamat. Semoga besok bisa bekerja kembali. Hasil pengecetan semalam yang ngecat baru yang warna hitam, jadi malam ini tinggal pengecetan yang kuningnya.